Apasa sampèyan? Èngghi, Kèyaè. Aku. Sè acaramah engko'. Sè apasa polisi. Arè iyâ satèya la, ta' tabâlik rè satèya. Mangkana sampèyan jhâ' su'udzonan, jhâ' la-pola. Ghulâ mon anu, Pak. Duh. Jhâu rè. Dhâddhi ghu'-lagghu' engko' rè dhâddhi kèyaè osa noro' polisi, ghu'-lagghu'. Dhi-budhina ghulâ tanya, "Pak, sampèyan puasa itu sejak kapan?" "Maaf, Kiai, sejak SMP kelas 1 saya puasa setiap hari." Aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja pangasuh Pondok Pesantren Aswaja, salèrana sè molja Kiai Nawari beserta majelis keluarga. Sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka rangkaian haflatul imtihan awil ikhtibar. Sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, Babinkamtibmas dan Babinsa, sè molja jhughân Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon. Sadhâjâ wali santri, wali murid, santrè aktif, alumni di Pondok Pesantren Aswaja, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, è pagi arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan dipertemukan è sèttong tempat sè insyaallah penuh barokah. Èngghi ka'dinto halaman Pondok Pesantren dan Lembaga Pendidikan Aswaja. Sè samoghâ'â para rabu, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè hadir è pagi arè samangkèn bân sadhâjâ sè peduli, malar moghâ kèngènga barokah. Barokana èlmo, barokana silaturrahim, bân jhughân barokana ngaghâtèyaghin kalakowan kabhâghusân, sehingga akan punya dampak positif. Na' poto bhâdhân kaulâ ajunan malar moghâ dhâddhiyâ na' poto sè salihin was salihat. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, è dhâlem Al-Qur'an ampon mafhum bahwa urusan na' poto ka'dinto sè bhâghus-bhâghus ka'dinto bentuknya adalah berbentuk doa. Contona, "Rabbi habli minas salihin." Contona, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Bân jhughân ayat-ayat sè laèn. Tapè para rabu, khusus na' poto, ghân lahir diusahakan atau tidak, dibentuk atau tidak, ghân lahir saos, ampon èparèngè titel pastè dhâddhi fitnah. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Aponapa abdhina ma' mator saka'dinto? Ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ajunan selaku orèng seppo patot lebbi waspada dalam mendidik na' poto kaulâ bân ajunan. Karena manossa ka'dinto, diakui atau tidak, saling tarik-menarik antara unsur tanah dan unsur rohani. Bilâ mennang unsur tanah, adâ' polè lakona. Hammuhum butunuhum. Cita-citana adâ' polè, ghun urusan tabu' malolo. Bilâ urusan tabu', nèngghi adâ'. Bilâ bâdâ urusan pèssè, nèngghi adâ'. Karena pajhât la kepentingannya hanyalah urusan tabu'. Sajjhâ'èpon Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhah, bilâ bâdâ manossa ka'dinto ghân mella' sè pèkkèr urusan tabu', maka sè jelas arghâna manossa ka'dinto padâ bân bhârâng sè kalowar dâri dâlem tabu'. Ghi ghâruwa. Emas itu kuning, tapi tidak semua kuning itu emas. Ghi la ngartè dhibi' sampèyan. Sè terlalu vulgar, tako' sampèyan bârâmpana dhâ'âr. Salah satu usaha kaangghuy mewujudkan doa sebagaimana termaktub dalam Al-Qur'an, ka'dinto adalah nyabâ' pottra è dâlem lingkungan sè pajhât aman dan nyaman. Untuk apa? Untuk dididik dan diajari. Karena urusan ka'dinto para rabu bâdâ istilah ta'lim, bâdâ istilah tarbiyah. Ta'lim ka'dinto hanya transfer keilmuan, tapi mènabi tarbiyah diperhatikan sampè' ka tèngka ghulina. Mon urusan ta'lim, ghâlânon, ghân YouTube cokop. Karè mèlè ustadda. Tapè mènabi urusan tarbiyah, ka'dinto kodhu bâdâ fungsi kontrol yang maksimal, kalau perlu 24 jam. Di mana itu? Ya, pondok pesantren. Mangkana salah satu menteri pendidikan, sè ghi' dhâmana Pak Muhajir, ka'dissa para rabu mencanangkan satu program full day school, asakola saarè. Karena bilâ ampon lastarè palèman dâri sakola'an, pas palèman ka compo', dhâng-kadhâng ta' dâpa' ka compo'. Ka ka'emma, per-nyepper. Ka pasèra? Ka kanca sè èkacocokin. Èngghi mon kanca sè èkacocoki teppa' ka sè cè' teppa'na. Mon teppa' ka sè salbut, noro' para rabu. Tellor accèn ghâruwa bânnè pas accènna sala, kèng sala nyarè kanca. Iyâ, pas jhâ' rèng paha kanca bujâ, accèn. Èngghi, kan? Coma mènabi pajhât la èsabâ' è pondok pesantren, dididik sedemikian rupa, la pakellara polong bân sè accèn, ternyata ta' noro' accèn. Napa? Jhuko' tasè'. Bâdâ è dâlem tasè', aèngnga aèng accèn, tapè ternyata bâdâna ta' noro' accèn. Aponapa? Andi' filter sè cè' kowat. Artinya, kerusakan zaman itu ke depan itu tidak bisa dipungkiri. Kemudian nèka kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka maso' taon 2022, betul? Èngghi, ollè saarè bâri' taon 2022. Ka'dinto taon 2022 ta' kèra jân lebbi bhâghus katèmbhâng 2021. Dhâddhi, "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu, hatta talqau rabbakum." Sabbhân taon ka'dinto kabâdâ'ân bânnè sajân bhâghus. Sabbhân taon ka'dinto kabâdâ'ân bânnè sajân bhâghus. Bâli' sajân jhubâ'. "Hatta talqau rabbakum," sampè' sampèyan kabbhi ka'dinto bertemu Allah. Bilâ? Matè. Ghu'-lagghu' san kiamat. Anapa ma' sajân rosak kabâdâ'ân? Mon ta' jân rosak, bilâ sè kiamat? Kiamat èkabhuto kèya. Bilâ? Sampèyan malolo, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah." Al-hasanatu fil akhirah, ka'dinto sowarghâ. Sampèyan malolo, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Mènta sowarghâ malolo. Kèng bilâ sowarghâ sè tatemmo mon ta' kiamat? Woh, mon matè Kè Musleh, ghâruwa bânnè sowarghâ. Bânnè raudhah min riyadil jannah. Kebbhun, ghun. Ghi' bânnè sowarghâna, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Dhâddhi kiamat nèka penting, mangkana jhâ' ko'-tako' ghâllu ka kiamat. Mèlè dhuli tao ka sowarghâ. Tapè èkaandi' orèng sè bhendher. Mon èkaandi' orèng sè ta' bhendher, dhâr ghi' abidhâ kiamat, ma'lè bisa malanjhâng patobhâdhân. Karena sakalè kiamat, la tadâ' kasempadhân polè untuk memperbaiki amal. Naraka, Pak. Petthon kaulâ bân sampèyan. Ya, ta' osa ghân maso', Ma'. Jhâ' sampè' bâdâ katerrangan, ghân sè ajâgâ naraka saos, jhâ' sakèngnga èpatoron ka ka'dinto. Mangkèn, nè, sabhumè rè langsung matè. Anapa? Likubhihim, jhubâ' ghâllu. Dhâddhi malaèkat panèka sè ajâgâ naraka, sala jhubâ' kerras. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Mara. Di neraka itu ada malaikat penjaga-jaga. Ghilaz. Ghilaz, kasar. Syidad, keras. Ghilaz, keras. Syidad, kasar. La ya'sunallaha ma amarahum. Tidak pernah durhaka. Tidak pernah durhaka. Apa yang diperintahkan oleh Allah, langsung èlaksana'aghi. Sesuai sareng juklak dan juknis. Petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis. Bilâ la meller, naraka. Adâ' dâ' bu ngabruna. Sèra sè ngabru panèka? Ya Allah. Bâdâ musamahana ka'dinto Allah, mon malaèkat adâ'. Bilâ la sala, tono. Bilâ la sala, kolop. Adâ'. Adâ', an. Kèng bi' Allah adhâbu, "Nantè' ghâllu, coba congo' nèng bab laèn, pola rè mè' ghi' bâdâ sè bhâghus." Sanèka mon Allah, mon malaèkat, ta' langkong, kolop. Ta' langkong, tono, sanèka bhâsana. Mènabi Allah, "Tè' ghâllu, pola mè' bâdâ sè paratos sè laèn." Sanèka. Nabi Muhammad, oh, anèka para rabu. "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Mara Muhammad, sakejjhâ' aghi' Allah bhâkal ari'-bherri'na ka bâ'na. Mara apa kèrana rèng-parèngnga Allah rè sè palèng èridhoi bân bâ'na, sè palèng senneng ka bâ'na? Apa ra? Kabâlâ. Nabi Muhammad napa sè èpènta? Abdhina ta' ridha mon bâdâ ommat abdhina maso' naraka. Waduh. Ma' bâdâ pimpinan hebat nga' panèka, tèngghi. Ta' mèkkèr abâ', ta' mèkkèr kaluwarga, ta' mèkkèr ana'. Ommat abdhina pokon jhâ' pamaso' ka naraka. Ommaddhâ bânnya'an sè ler-meller. Bhender? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' rèya padâ bân rèng lakè' èpajâgâ tomang, tungku, api. Tang tanang rè bâdâ iyâ bi' engko' ngono." Anapa? Tako' bâdâ kèbân maso' ka dâlem apoy. Sanèka mon. Kèng dhâbuna Kanjeng Nabi, kèng ghi' bâdâ bhâi sè mellèr nyaloddur. Iyâ katonon, Pak. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan karè mèkkèr. Mon èyèbâ' sanèka dhuli nyèngghâ. Jhâ' ghi' pas ngoca', "Bâ' panas apoy, jhâ' la-pola." Ditunum, yâ. Mon. Lambâ', nèka lambâ', ta' bhânta mangkèn. Lambâ', mon bâdâ rèng alako maksiat, abâ'na alako maksiat, èbukka' pa kalambhina, rèng lakè' èbukka' kalambhina, ghun sebatas aurat sè totop, nyarè bâto soto lèbât panas, aghentang. Pangoca' sapanèka, "Mara, mara, potthon, yâ, panas, yâ, panas, yâ." Ghighir ka bâ'na dhibi', panas, yâ, panas, yâ. Arè ghi' bâdâ è naraka, rè. Ambu enjâ', ambu enjâ'. Ah, nèka ora tao. Nèka sè èkoca' "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Sampèyan kèr-pèkkèr abâ'na dhibi', tong-bitong abâ'na dhibi', sabellum lagghu' èhisab, hisab ghâllu. Maka mon rèng dhimèn ka'dinto sè pèkkèr urusan panèka, para rabu. Bilâ sorè èpèkkèr, "Ko' ghellâ' bânnya'an alako bhâghus apa alako jhubâ', yâ?" Mon alako jhubâ', akhèrra pas abâ'na ka'dinto èsèksa. Sèksa kalabân napa? Ibadah. Mon èsèksa, wah, sanèka-sanèka, matè. Èsèksa kalabân ibadah. Kaulâ carèta. Allahumma shalli ala Muhammad. Marèna bab imtihanan marèna. Tennang, jhâ' ru-kaburu. La kadhung èonjhâng. Bâdâ orèng dhimèn awudu kabhuru. Ta' sampè' tello kalè, srèt, sakalèyan marè. Srèt, sakalèyan marè. Lem-malem langsung amèmpè Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, pas adhâbu ka sè awudu, sè sakalèyan-sakalèyan, "Ghân bilâ bâ'na ta' endâ' ka tang sunnah?" Dhâddhi, empèyan makè amèmpè Kanjeng Nabi sambi kèr-pèkkèr. Mon Kanjeng Nabi duka, ko' amèmpè Kanjeng Nabi mano. Alhamdulillah, ongghuwân, iyâ. Kèng ko' èdukanè ko'. Bo, bo, bo. Sanèka. Bâ'na ghân bilâ ta' endâ' ka tang sunnah. Gara-gara ètegghur bân Kanjeng Nabi, nèka pas menebus kesalahan. Caranya bagaimana? Dhibi'na ka'dinto pas aniyat. Abdhina nebbhusa kasala'an sampè' ètegghur bân Kanjeng Nabi. Abdhina molaè samangkèn sabbhân malem asholata sunnah 100 raka'at sampè' matè. Jadi begitu nih. Kenapa sampai menyiksa diri, Kiai? Wong ibadah itu enteng-enteng, ghellânon. Nafsu itu padâ bân kèbân ganas, tidak jinak. Hewan itu kalau ingin jinak, syaratnya apa? Satu, buat dia itu leso. Palako malolo. Dua, kurangi makannya. La lemmes. Ghulâ bân sampèyan sanèka kèya. Napso nèka mon terro tondu'a, palesso. Mangkana jhâ' bur-lebur dhâddhi orèng sè nganggur. Bilâ nganggur neng-enneng bi'-kadhibi' è kamar, tong-mètong osok, HP bhâi kala. Èngghi? WA ètengghu ghân tong-settong. Marè WA ètengghu ghân tong-settong, Facebook ètengghu. Lesso la lesso, neng sanèka adâ' sè menarik, dhi-budhina pas nyarè arowa. Iyâ, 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 itu sudah. Masa' ta' paham, ah? Èngghi, pas nyarè ghânèka, Pak. Dhusa ta' dhusa? Sampèyan jhâ' aghâbâyân hokom anyar. Ta' dhusa, Kèyaè. Tapè demi binè abdhina malè sehat. Yâ. Neng-enneng ra. Bilâ la dhusa, la dhusa, ta' osa ghi' cem-macem. Èngghi napa bhunten? Èngghi, pon. Dhâri ka'dinto, ayo, usaha. Dâ' remma na' potona sè dhâddhiyâ orèng bhâghus, bân malar moghâ dhâddhiyâ bhâghus. Amin. Dâ' remma carana? Nèka, sabâ' neng lingkungan nèka, aman. Aswaja. Kuisin nèka ghi, bânnè Z. Èngghi. Aswaja, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bânnè azwaja. Mon azwaja rè kan anu. Bânnya' rajina kan, rè. Aswaja, ya. Jhâ' la masalah, anu, huruf, jhâ'. Arèya mon bhâsa Arab. Bhâsa Arab nè ngalto' sèttong bhâi jhâu, Pak. Makè ghân harkatta bhâi, sala harkat jhâu. Contona, kha, lam, fa. Lam panèka mon harkatè fathah, khalafun. Na' poto sè bhâghus nalèkanè tèngghâl bapa'na. Rèng seppona sobung omor, na' potona jân bhâghus kabudhi. Mon harkatè sukun, khalfun, na' poto sè ta' ghenna. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasaufa yalqauna ghayya. Salbut, Pak. Setelah mereka, ada generasi-generasi, adha'us sholata, tidak pernah sholat. Wattaba'us syahawati, selalu mengikuti nafsunya. Orèng nèka mon natoro'è nafsu, posang. Ta' kèra marè. Bhender. Coba aèng tasè' ènom, ta' rèng jân pelka'. Aèng tasè' ènom, jân pelka'. Mangkana ghulâ bân sampèyan panèka, mon atoro' nafsu, ta' marè. Mayu kabâlâ. Nang-nang mèyan. Jhâ' jâwâb. Tanya karèya. Wahai para bapak, embiyan mon andi' mobil mapan, ghântheng pon, arghâ ratosan juta, hampir 1 M. Mon pas bâdâ mobil mapanan polè, terro ta' terro? Terro. Marè abângon compo' ngabi' 2 M, pas ternyata bâdâ sè lebbi bhâghusân polè, terro ta' terro? Andi' binè reddhil. Neng, neng. Andi' binè reddhil. Pas tatemmo bân sè reddhinan polè, terro ta' terro? Sepakat, ta', yâ? Èngghi? Sepakat. Sini, sini. Jhâ' pegghel ghuna tanya. Biasa. Lepas ta' andi' nafsu, ta' èngghi? Ngghi, pon. Lanjut. Sampèyan pangaterro nafsu panèka, andi' nafsu, tapè ka'dinto pangaterro pas èobâ kalabân pangaterro sè bhâghus, sèpa'. Sèngghâ mon neng dâlem urusan potensi, terus kemudian ranking, predikat, ka'dinto ngadhep ka attas sampèyan. Mon urusan aghâma, ngadhep ka attas. Mon urusan dhunnya, ngadhep ka bâbâ. Jhâ' bâlik, jhâ' bâlik. Malè ta' sossa sampèyan. Mon urusan dhunnya, mon urusan aghâma, nèka. Rè mon èbâlik salbut, yâ. Urusan dhunnya ngadhep ka attas. Ta' bisa. Ampo sak-sak ghi' ta' matè. Ampo dhâddhi CCTV-na tatangghâ. Ma' tao ma' bârâ' jhâ' mellè kulkas dua pintu. Dua ghellâ' sè biyasa. Bâdâ? Sip. Mon ngoca' sobung ta' parcajâ. Bâdâ tatangghâ madâjâna mellè mobil mapan, pas ngoca', "Bâ'na jhâ' bu' ka sambu', aro ngredit." Yâ, arapa mangkè ngredit? Yâ, rèng pèssèna dhibi', betul? Binè'an bâdâ sè neng dâ' iyâ. Biyasa ngredit. Èngghi. Sampèyan seksek. Mala mon sampèyan nèka para rabu mon ngabâs dhunnya ka'dinto mon ngabâs ka bâbâ, sèpa' bâdâ bhâlâ bân tatangghâ soghi dâri sampèyan, sampèyan pas ngoca', "Soghiyân engko'." Ma' bisa? Iyâ, rèng rèya tang andi' ko' ma' mèkkèrra dhisa. Jhâ' soghi ta' soghi rè bâdâ è atè, Ka'. Bânnè bâdâ è dhunnya. Bhender. Mon bâdâ è materi ghuru ma' bâdâ tella èokom gara-gara korupsi. Tapè mon dhing soghi atè, nèng. Aroko' ta' temmo merek karo jhâ'. Èlong ngokos. Colong ngokos. Ètanya'aghi, "Roko' napa ghânèka, Nom?" Angoca', "Ta' bân ta' merek, sè pentèng ngokos." Ta' patè kèr-pèkkèran, sè pentèng sapèna la marè pakanè. Laju toju', kopi buget. Waduh, HP ta' neggu', la ta' ngèdhing kabhâr. Nyaman. Sè sossa rè sè neggu'ân HP rowa bâdâ apa? Ngetek, bâdâ apa ngetek. Mon sè ta' neggu' HP, wah ngoca', "Nom, ta' ngèdhing kabhâr, bân, Nom." "Apa?" "Ghunong leddhu, Nom." "È dimma jhâ' tadâ'?" Jhâ' dâ' ghunong dinna'. Ta' ngartè. Abâ' è Lomajang, Nom. Iyâ, jhâ' è Lomajang. Engko' rèng dinna' iku. Kala ta' santai. È dimma jârèya? Lumajang, Nom. Ghunong Semeru, Nom. Oh, dinah, èdu'aaghi, yâ. Palèng ghun dâ' iyâ. Èngghi, kan? Sampèyan mon neggu' HP, enga' musim pandemi sè bânnya' abit rèng matè, ro? Oh, jhâ' nèng yâ grup kabbhi pamaso'. Sanè tèngghu bânnè rèng Sumenep sè matè. Maso' innalillah, Jatiwaringin meninggal dunia, kèya. Jhâ' Jatiwaringin. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan kan diatur dari apa yang kita lihat, betul? Coba. Orèng Legung nèko. Orèng Legung Bârâ' panèka mangkèn sè èkabânta ta' maèn regional, ta' kèra bânta. Dhu, bârâmma Legung Bârâ'? Tadâ'. Langsung, Pak. Bârâmma Jokowi, yâ? Coba Jokowi, Pak. Gara-gara rèya. Padahal odi'in bâdâ Legung Bârâ'. Jokowi, bu. Istana, Pak. Istana kepresidenan. Dur nyolodur dâsar aja bânta è dinna'. Padahal odi'in ghulâ bân sampèyan è kanto. Sehingga mangkèn nèka banyak orang punya teman, punya sahabat di dunia maya, tapi sedikit tetangga di dunia nyata. Betul? Ka tatangghâna ta' tao. Netizenna bânnya'. Bu, jhâ' nèng è Facebook andi' kanca 5.000. Bhender? Andi' kanca 5.000. Laèn Instagram, ma'. Ghi' ajâwâb DM. Iyâ. Messenger. Pokok tanang sampè' keriting. Dâ' iyâ mon. Kèng dâri cerdasa ulama, oladin, oladin, cerdasa ulama. Nèng Is'adur Rafiq, sarana Sulamut Taufik, apa yang dilakukan oleh tulisan sama dengan apa yang dilakukan oleh mulut. Dhâddhi mon colo' arasanan orèng, makè ghârighi' mon arasanan orèng, padâ bân dhusan colo' arasanan orèng. Arè lambâ' ghi' dâ' HP rè. Ma' bisa dâri walina rèng lambâ' tèngghi. Sampè' mangkèn nèka terbukti betul. Padâ bân nèka ghulâ. Ghulâ segghut ngoca' nèka. Ghulâ buru ngartè mangkèn rè. Yâ bhender, sala, pokok ko' la bânta'a. Mangkèn nèka kan bânnya' orèng bâbinè' teppa' ka orèng binè' sèyang malem. Orèng binè' sèyang malem. Mowana sèyang, tanangnga pagghun malem. Hah? Èngghi. Glowing nasè' ghuring. Mowana raddhin kèng tanangnga pagghun ghâring. Dârem. Karena nèka, maaf. Kakennyalan nèka, padâ bân kanto. Mon nèka ta' kennyal, makè beddhâ'na bârâmma pagghun ètemmo. Kèro' napa? Mon nèka, lebbi mudah nèka. Kajhât nèka lebbi kennyal. Mon nèka, kèro' pagghun ta' bisa jâ. Pagghun ghâring. Perawatan nèka makè nèka bâdâ remma. Malarat, ètemmo pagghun. Ngabâ, nyo. Buh, maraddhin. Oh. Paham, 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 paham. Iyâ, rè. Empèyan ngèdhing kabhâr, kan ngèdhing, kan? Mon abinèya, abhâkalna, alamar orèng bâbinè', abâs bâwana, bân abâs dua telapak tangannya. Jelas, kan? Itu dulu pemahaman kita, "Oh iya, kenapa soro abâs mowa, kenapa soro abâs telapak tangan?" Karena mowa bân dua telapak tangan bukan aurat, kan begitu, kan? Tapi itu dulu, pemahaman sekarang beda. Iyâ, iyâ. Ma' soro abâs rèya enna'. Ternyata pajhât mowa bân tanang bânnya' sè ta' padâ satèya. Coba, Islam itu luar biasa. Menembus batas para rabu. Arè taon 2021 bân 2022 buru èpangghi, Bang. Jhâ' rèng mon aslina bhunten, dâri kanto nèka kanto padâ. Iyâ, bu. Mon duwâ' ghellâ'. Weh, mon tatemmo bân rèng lakè' laèn, ngornyang. Bhender? San tatemmo bân lakèna, Allah. Kaos sè bâdâ è dâpor èangghuy. Enjâ'na sè lakè', arèya kaos apa palappa? Bhender? Sip. Pon. Berarti sokkorè pottrana sampèyan sè dididik nèng lembaga pendidikan ka'dinto, ghun èdu'aaghi bân kaulâ. Malar moghâ ollè èlmo manfaat. Malar moghâ ollè èlmo barokah. Pon, sih. Bagus, Bânjong. Amin, jhâ' santan. Sèpa'. Dhâr manfaat, Jong. Mandhâr barokah. Kèng ghulâ mangkèn matora tantangan lembaga pendidikan pesantren ke depan kira-kira apa? Ada tiga, sè jelas ampon bâdâ è adâ'na mata. Sèttong. Ulang, nah. Sèttong. Apa yang dibangun di pesantren dalam waktu sedemikian singkat, bila pulang ke rumah, itu akan hancur lebur. Bâliyân ka pondhuk bulân Sabâl, molèyan bulân Molod. 6 bulân bâdâ è pondhuk dididik ollè kèyaè. Molèyan bulân Molod 10 arè. Sè 10 arè maancor sè 6 bulân. Èngghi napa bhunten? Ah, sip. Jadi, ini mau diajak berpikir bi' ghulâ. Ma' bisa. Bilâ molè, embu'na pas ngoca', "Ya, HP-na embu' tegghu'. Molè ta' ghengghu'." Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Santrè binè' bilâ molè, ghun tao sè ngakana ta' nolongè ka dâpor. Adu, jhâ' akaèn. Ya, abâs. Jhâr-jhebbhân sè ngabâs. Tanang kananna ngakan. Maso' ka kanan ka colo'. Sè kiri nè. Bapa'na dâteng. Jhâ' la HP mono, ora sambi ngakan. Ta' bisa magigirna. Arapa? Jhâ' binèna sè aberri' HP. Sèngghâ mon molèyan pondhuk, pastè rèng-orèng lowar pas ngoca', "Adhu, lemmot jaringan. Na'-kana' pondhuk molèyan." Dhâddhi korban na'-kana' pondhuk. Kèng jhâ' iyâ ongghu. Sampè' makoca' sanèka, "Sènga', Cong, ngastètè yâ, Na', yâ, è lorong, ngastètè. Satèya molèyan pondhuk." Berarti na'-kana' mon molè sepeda motor, solang pacower. Pas ngoca' santrè pondhuk. Ajâriyâ mon bâdâ kacelakaan bân laènna, sè bitong sapa? Sè bâca pasèra? Arèya. Pondok Pesantren Aswaja. Santrèna kènè bâri. Santrèna kènè bâri. Kènè bâri bâdâ dâlem. Jadi, santrèna kèyaè, rè, santrèna kèyaè, rè, santrè Aswaja, rè, santrè Aswaja. Paham? Arèya budhu. San la molèyan bâliyân ka pondhuk, adhu, anyar polè. Persis din-dâdin, bâdânna bâdâ è pondhuk, pèkkèranna bâdâ è roma. Mon bâdâ è roma, mè' bhendhânan, kadhâng pèkkèranna bâdâ neng è romana tatangghâ. Apa? Rowa. Chemistry rowa. Iyâ rowa. Ketemuan di darat yuk, dâ' iyâ rowa. Masa ta' enga', wan? Hah? Ko' jhâ' bâlâi, ko' la molèya. La marè lambâ'. Terutama nèka, nèka. Na'-kana' nèka, Guru, abâs. Mon bilân, yessa'na ghânèka è kabeng, mon bilân èssè lèker. Ajâriyâ, èssè HP. Aro, aro. Jhâ' rajâ'ân bân din bapa'na jârèya. Aro. HP merek apa jâ, Cong? Cong. HP napa merek apa? Oh, aro. Wuh, jhâ' enga' tèpak. Osa ngastètè rèya. Bhender. Mon bilân, mon Al-Qur'an cècèr, posang. Mon satèya, mon HP cècèr, posang. Bhender? Bânnya' nganèka mangkèn. Anapa? Kabiyasa'an, pon. Dhâddhi, jhâ' sakè' mon lambâ', mon tasbih cècèr, posang. Mon samangkèn, HP cècèr, posang. HP nèka masemma' sè jhâu. Kèng majhâu sè semma'. Lebur. Pertemuan keluarga. Kèng neggu' HP kabbhi. Adhu, sè abhântas. Sè ngakana. Ayo, manèna. Bâdâ? Sip. Arè binè'an, deh, nanggu' HP. Bisa nyuting, bagus. Bâdâ sè dâ' iyâ, ghun. Dhâddhi kaca, kaca. Dhâddhi kaca. Bâdâ? San la teppa' jilbabbhâ. Crat. Pak, aghâbây update status di Facebook. Alhamdulillah bisa menghadiri pengajian di Pondok Pesantren Aswaja bersama Ki Musleh Adnan. Lessa. Yâ, bâdâ remaja lessa mana? Èngghi. Èngghi, jhâ' makè ibadah mangkèn. Mon ta' direkam korang kobâsa. Darusan è langghâr rowa. Sabâ' dinna', Pak. Quran bâdâ nè. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Pas bâdâ komentar. Ada di mana, Ustaz? Darusan. Selesai. Aduh. Bâdâ rema. Mon sè towa, adâ', ta' nanggu' HP. Bâdâ HP nè-kènè' ro. Ding, ding, ding. Sapa nè? Èbukka' apa? Tek. Hah? Ghu tao jhâ' dâri sapa? Hah? Sapa rè kana'? Sapa rè kana'? Apa bânta kadhibi' rè, kok. Layanan HP rè jawab. Bâdâ SMS. Èbukka', "Halo?" Ah, tapè nelpon. Tapè dâ' sowarana. Tanya'aghi bân pottrana. "Apa?" "Yâ, ta' ghenna." Tapè nelpon. Tapè ta' asowara. Lu kemma, Pak? Abu arèya SMS rèya, Pak, èkowa. Nga' rèya SMS, yâ, èkowa. Bârâmma SMS? Bâdâ tolèsanna, Pak. Oh, ko' ta' tao nolès, jâ, èkowa. Coba mon SMS jâ' pamonyè. Èkowa. Makè kèyaè ghighiri kan ta' tao maca, jâ. Telpon dâri ghulâ, la bâdâ tolèsanna. "Sapa rè?" "Ghulâ Kè Musleh." "Ma' panjhennengngan." Sè lebur mon rèng jhâng-onjhâng. "Sanapa nomer telponna, Pak?" Èkowa. Pamo kalowar HP. "Sarèyaghi, Kè." Aduh, nemmo lakon ko' rè. "Sarèyaghi, Kè." Aku. "Ènyamaè napa, Pak?" "Dhu ta' onèng ana' ghânèka." Abo. Ècongngo' nomer kontak 200. Wah. Dhu, remmen. Wah, ternyata bâdâ tolèsan, "Aku," dhi. Wah, nèka ngarawa. Kènè coba, Pak, telpon. Wah, bâdâ ngangka' rèng binè'. "Halo, sapa rè?" Padâ buta huruf kèya. "Ma' binè', Pak." "Abo, nomerra binè' kènè." Wah, kèng santai, dâ' apa, dâ'. Bo, mon pottrana kènè, bo, kaba' Google jhât la kancana ro jârèya. Soro nyarè napa, nyarè napa, soro maèn game. Wah, mènter, maso' ka dâlem kamar, langsung, "Halo, guys. Saya berada di kamar, guys. Ini bantal guling saya, guys." Pangoca', "Bantal gulingmu mana, guys?" Yah, bocci wong apa sakè' kana'-kana' satèya. Asalaman bânnè dâ' iyâ satèya, ka pèpèna. Jhâ' empat tor kopa ta' katoronan. Nduwâ ghellâ' bân, Cong. Anjir, Cong. Arè, ko' jhâ' rèng ghellâ' ghellâ' bina. La ta' ijop ongghu bân, Cong. Paham, ghi? Sip. Nomer tong. Nomer duwâ', èdingngaghi, rè. Madrasah diniyah ka'dinto, ghi, ghi, polè. He, halo, madrasah diniyah. Èdingngaghi, rè. È jhâbân ghuruna bân rèng towana. Ora. Rèng towana ta' tao jhâ' pottrana maso' napa ta' maso'. Bânnya' sanèka. Bhender. Ghuruna didik dulu lesso sè mendidik. Sampè' para rabu dibela-belain makè bâjârân rang ta' korang, ro. Obu, pagghun maso'. Bâjâna orèng namen padi ta' namen, jhâ'. Pèra' pèkkèr pottrana sampèyan, sampèyan sama sakalè ta' patè èjhâ. Èberri' rapot bi' pottrana, "Ya, Ma', imtihanan, rapot ko'." Sabâ' ra. "Apa? Tanda tangan, ya, Pa'." Oh, la corèt. Ghuruna ta' kèra tao jârèya. Arè orèng apa rèya? Wuh, mon aghâbây padâ bân ap-sa'ap. San la dhâddhi bhâi bâdâ iyâ, rè, dâ' remma, rè. Wuh, mon neng-neng terro dhâddhi bintang pelajar. Bintang pelajar apa? Pret. Mon tadâ' perhatian. Hi, mon bâdâ penobatan bintang pelajar, wah, mattowa bapa'na. MC. Acara selanjutnya, penobatan bintang tauladan. Wah, monyè musik. Monyè pengantar. Awisi MC-na. Dia lahir di satu desa yang sejuk. È dimma bâdâ leggung sejuk. Dâ' sowap kadâ' rèya. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Padahal bapa'na bân ibu'na atokar monon. Dia memang tidak tampan, tapi memang akhlaknya luar biasa. Siapakah dia? Ngètèk sè bâbâ. Ta' osa tek-ngètèk, Pak, mon jhâ' ta' toman ngèndhing bintang pelajar. Dia adalah Nanda Arimbi Marina Pasha. Embu'na Arimbi marèn pasa'an. Putri dari orang tua yang berbahagia, Bapak Misnadin. Kepada siapa? Anak yang bersangkutan dan beserta orang tua untuk menaiki pentas kehormatan. Misnadin sem-mesem. Dan untuk memberikan hadiah kepada yang mulia, ghulâ panggil Kiai Musli Adnan. Ongghâ ghulâ. Salaman, maghi tropi ghulâ. Salaman, salaman. Ghulâ tanya, "Sampèyan, Pak Misnadin?" "Èngghi, Kè." "Pottrana sampèyan?" "Èngghi, Kè." "Kellas bârâmpa?" "Ta' onèng, Kè." Orèng, rèng towa, rèng towa. Kellas ana'na ta' tao. Aduh. Aduh. Sè ècarèta'aghi ghulâ nè bânnè carèta, bâdâ sè dâ' iyâ ongghu nè. Haram bânnya'. Bânnya' rèng towa ana'na jhâ' kellas bârâmpa. Ta' tao. Temmo wisuda, temmo. Ana'na temmo wisuda, wah, bapa' nèng bâbâ, wah, ngoca', "Eh, ma' la misuda." Bânnè wisuda, ngala' konana, misuda. Sia. Wah, lesso. Dhâri ka'dinto, ayo, tolongè ghi, ustad sè bâdâ è madrasah ghi. Tolongin, sè bâdâ è pondhuk panèka, tolongin. Ghuruna, nolongnga dâ' remma, Kè Musleh? Perhatikan gurunya. Bârâmma? Iyâ, masa ta' ngartè, yâ. Kasejahteraanna wa'a. Oh, dinè, Kè, apa can kiyaè? Kiyaè ta' noro' aghâbây. Empèyan sè aghâbây, tapè empèyan tadâ' perhatian sama sekali. Ka'emma tanggung jawab sè orèng seppo. Padahal ana' ka'dinto adalah aset kita. È dhunnya aset, nèng akhèrat jhughân aset. Sempenna kaulâ bân sampèyan nèka è dhunnya sempenna, nèng akhèrat jhughân sempenna. Sè masalamet kaulâ nèka è dhunnya ana', nèng akhèrat ana'. Para. Wah, carèta. Pajhubâ'i rèng towana. Kèng mon ana' dhâddhi rèng molja, noro' molja makè rèng towana. Ngghi. "Ra'aital ilma sahibuhu karim, walau waladathu aba'un li'am." Kamu melihat, saya ulang, kamu melihat orang yang punya ilmu itu pasti mulia, walaupun dilahirkan dari orang tua yang tidak mulia, ta' ghenna. Bâdâ ulama besar è Banyuwangi, asmana Habib Hasyim Gamal Assegaf. Santrèna Kè As'ad Syamsul Arifin. Sokoraja. Kèng coma langsung nerrossaghi ka Yaman, santrèna Habib Salim Asy-Syatiri. Pernah carèta nganèka, lebur carètana. Ayo èdingngaghi. Lambâ' bâdâ kèyaè di pesantren raja. Kèng ternyata pottrana ghun sèttong, putri tunggal, binè'. La seppo-seppo nèka pas adhâbu ka rajina, "Nyi, dâ' remmana sè papasantren dâ' budi, Nyi? Nèka ana' binè', Nyi. Sèra sè dhâddhiyâ pangasuh?" Boh, torè nyarèyaghi po-sapopona. Ma' lè dhâddhi pangasuh pesantren ghu'-lagghu'. Maddhâ, Nyi, èsarè-sarè, po-sapopona mellèr kabbhi. Adâ'-adâ' sè cocok. Dhu popo adâ'. Pas bâdâ santrè mondhuk è ghânèka, ana'na bhâjingan tengngè. Alim, hafal Qur'an, kètab bânnya' apal. Nyi, onèng ka santrè lakè' ghuru, Nyi? Èngghi. Alim, Nyi? Alim. Akhlakka kadhi ponapa, Nyi? Huh, bhâghus. Ghântheng, Nyi? Ghântheng. Kèng maghi ghântheng, Nyi, maghi alim, jhâ' ana'na bhâjingan, Nyi. Masa' pahaman towa abisana bhâjingan, Nyi? Ta' ghânèka. Torè, Nyi, di-odiyaghi, Nyi. Ano, istihara, Nyi. Yâ, diyaghi istihara. Ternyata pas bhâghus, Pak. Istiharana. Adhu, Nyi. Ma' bhâghus, Nyi. Èncan kèyaè. Ghi torè pon jâ-kajâ ka mantoè, Pak. Dhâddhi pas bisanan bhâjingan. Ayo. Kèng kèyaè panèka sèdhâ, langsung èpimpin ana'na bhâjingan ghini sebagai manto. Ternyata alim pas bisa mimpin. Atau pidato. Sèttong bâkto, bâdâ rèng ngonjhâng, tapè sè pamator. Napa? Terro ngonjhâng ajunan, èngghi ngèrèng. Kèng masarakat terro onènga abâ'na ajunan. Adhu, adhu, adhu. Palang. Mon pas tangan dhâri pas bârâmma rè. Dhi-budhina pas molè. Molè ka romana, dâteng pangajiân, dâpa' kol 12 malem, atanya ka ebhuna, "Kamma eppa', Bu?" "Eppa'na molèya kol 12 malem." "Ta' kèra, jâ. Operasi ro ghi. Isra. Jhâlân malem. Kèng bânnè dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, dâri kandhâng ka kandhâng." Ra'-bârâ' sobbhu ta' molaè dâteng, sokona la cellot kabbhi. Patakerjhât. "Ma' molè, Cong." "Bâdâ parlona, Pak." "Apa?" "Dân kaulâ èonjhâng pangajiân." "Nah, terros?" "Terros?" "Èngghi, kèng ma' sè ngonjhâng embiyan terro hadir kèya, Cong." "Bâh, elu ghâllu. Mon acara ka engko', Cong. Kèng mon ka pangajiân ko' ta' tao, Cong. Bân mangkat la." "Bhunten, Pak." "Iyâ, remma rè ko' carana. Tinggal sampèyan mellèyaghi jas bân kaulâ." Èpasurbanna. Iyâ, korbhâ'ân nèng iyâ, dâ' iyâ ko' noro'è budi. Ko' ta' tao carana sè maso' rèya. Oh, èngghi mon torè. Ampon. Lambâ' kan dâ' mobil adârâ. Sambi nyambi santolo. Sè la ana' la maju kadâ', bapa' bâdâ è budina. È tengnga'na jhâlân, pas nemmo ajâm lakè'. Sè eppa' bânnè pas langsung berangkat. Paghi' nyorot. Arè mon èyaddhu lagghu' rè sukses rè ko' rè. Tarèng ghi' ngèco' entar ka pangajiân. Ajâm èkèco', èpamaè maso' ka dâlem jas, pas èkeppè'. Ta' monyè jâ. Ubuh, sanna maso' ka pangajiân, kojâ orèng sè acabis, pas adhâbu rèng-orèng. Huh, ma' ta' alèma pottrana. Jâ' abâ'na entar ka pangajiân ngeppè' kètab. Padahal ajâm itu. Arèya. Makè jhubâ' bapa'na, mèlo barokana pottrana. Husnudzon, Pak, kètab. Padahal ajâm lakè'. Ajâm adduwân. Marè apidato, ngghi. Ah, ternyata sè towa wahai apidato kèya ongghâ kata. Sala ngaghâ apidato, apa bâbâ padâ bâ kanca malèng kèya, kata. Pas ngoca'. Ta' osa apidato, Kè. Huh, ma' katang kanca rèya. Sampèyan marèna èberri'na partanya'an bi' kaulâ. Partanya'an nèka ngangghuy bhâsa isyarah, sampèyan jawab ngangghuy bhâsa isyarah. Siap, siap. Aduh, paning sini gini. Encan sè bâbâ. Pangoca' kèyaèna sè bhâjingan. Lerres, Kèyaè, lerres, Kèyaè. Padahal padâ ta' tao jâ' sè bâbâ. Sèttong pas nèka. Pas kèyaèna pas ajâwâb. Dhâddhi mon bâ'na narko, bhentengngaghi mon koè. Lerres, Kèyaè, lerres, Kèyaè. Apa dâ' binè'an? Tanang èpamaso' ka dâlem berkat. Ayo, bhâsa nèka. Pangala' tellor. Pas, jâ' ghun tellor jârèya, cang. Pas ajâm èpakalowar. Orèng pas ngoca', "Wali, Kèyaè. Wali, Kèyaè." Èpakalowar ajâm. Èpakalowar tellor, pas kalowar ajâm. "Wali, Kèyaè." Toron dâri panggung, pas bânnya' rèng acabis. Ghâjâ' pèssè pèssa. Pas ngoca' ka ana'na, "Nyamanan dhâddhi kèyaè, Cong," èko. Ya' ta' dâpa' samalem ko ma' pèssa èssè rèko. Iku ganggu bi' pottrana. Ghi, Pak, èko. Apa èko? Kaulâ ma' ghetton, Pak. Apa? Empèyan ètanya'aghi ghellâ' ma' pas tao ajâwâb kabbhi. Ma' ta' tao, Cong, jâ' rèng padâ malèng bâ' ko, Pak. Aro padâ sapoporek bân ko', Pak. Mon operasi ko' abhâreng rowa malolo. Sakancana bhâi ngarja' kèng terro matodus engko'. Jâ' engko' katowana ta' bisa, jâ'. Mon sè binè' ghuru kan jâ' empèyan kèya. Lha, ro ko' ta' tao, jâ', Cong. Bâh, makalowar tellor empèyan ma' bisa makalowar ajâm. Ollè kamma ajâm. Lha, jârèya ko' sè matora ka bâ'na. Kaloppaè ghellâ', Pak, Cong. Bâ'na sè ghellâ' sè berangkat ro ajhâlân, ko' kan cècèr ro? Èngghi, ko'. Ko' ghi' ngèco' ghellâ' ro, Cong. Mon neng-neng dhâddhi kèyaè, tapè ghi' ngèco' ajâm, yan, Pak. Enjâ' satèya la terakhir, la terakhir. Gara-gara nèka dhi-budhina, Pak, husnul khotimah, atobhât, matèna, Pak, matè bhâghus, Pak. Arèya. Dhâddhi gara-gara ana', dhâddhi empèyan pajhubâ'in, mon ana' nèko mondhuk, mon alim, dus-todus dhibi' sè ta' abhâjâng empèyan. Bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Wahai nè'-binè' sè ghi' ta' andi' lakè, sè ghi' ta' andi' bhâkal, kaulâ mator ka empèyan. Empèyan mon nyarè lakè, nyarè sè akhlakka bhâghus, aghâmana bhâghus, dinah makè ta' andi' kalakowan, ghu'-lagghu' nemmo. Mon tadâ', sè bâdâ la kalako. Ta' iyâ, ghi? Apa maghi anu? Musleh nèka lambâ' ta' andi' napa sakalè, ten? Mellas talèbât. Ta' mènta pèsa ontong binè kaulâ. Enjâ' rè satèya, nyaman. Yang sè penting empèyan nyarè lakè sè andi' èlmo. Mon andi' èlmo nè, boh, larang. Arèya. Aghujui. Ya kan, mending aku aja, ya, aghujui. Arè. Makè ta' dâpa' saliter, 1.500 rè, Kè. 2.000 rè. Mon neng bandara, 15.000 rè. Padahal ta' dâpa' saliter jâ. Arapa ma' larang? Bâdâ èlmona rè, Kè. Dhâddhi mon bâdâ èlmona la, larang. Anèka sè 1.500 bân 2.000. Mon èjhuwâl neng è toko, mon ètegghu' kèyaè, 100 rè. Cabis pamator, èko. Apa, èko? Ana' kajinan, èko. Wah, iyâ. Sè nyaman, èko. Ruqayyah, gitu. Nèka, nèka. Dâpa' ka romana, raoppaghi. Mon ta' sadar, siram. Èngghi, Kèyaè. Molè, ro. Ta' molè bâriyâ, jâ, nyetto' dinna'. Bâghi, Pak. 100, Pak. Ollè 2 arè acabis polè. Cabis pamator. Empèyan ri-bâri'na sè mènta aèng ghuru ghi? Èngghi, Kèyaè. Ta' bârâs? Buh, bârâs, Kèyaè. Ghâni seddhing aèng ajunan, ghâbâl, wah. Di, mati, mati. Anapa empèyan ka kanto polè? Nyo'on kancèngaghi, Kèyaè. Tako' komat polè. Iyâ, satos polè. Bhender, bhender. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon sè budhu nèng, tao. Ta' tao sè tor-mator. Mimpin tahlil, salbut. Pas ta' tao sè maambuwâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas ta', la ilaha illallah. Pas rèpot. Bârâmma carana maambu rè, man. Di-budina èpalaon orèng noro' laon, èpasanta' noro' santa'. Pas ngoca', "Orèng marèn ko' mon akèkep, akèkep rè marèn." Pas akèkep, pagghun amonyè orèng. Pas buru marè. Wah, posang, wah, la bola. Makè sambutan, sambutan ceramah, mon ta' andi' èlmo. Dem, makè MC. Wuh, kodhu andi' èlmo. Apa TH, ta' sèpa'. Ngèrèng tahlil ka'dinto kabidhin kalabân pamaosan Fatihah. Fatihah pertama atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' Allah èfatihai. Wah, orèng mangoca', "Ma' cè' tèngghina Fatihah èko." Apa bârâmma biyasa? Biyasana Kanjeng Nabi palèng ngattani sampèyan ma' Allah èko. Bâh, sapa sè adhâbu Fatihah? Ya Allah, ya bâgi ka sè andi' ghâllu. Buru du'um ka sè laèn. Ada pancarètan bunuh wasra jadi. Abhâjâng jenazah wah aruku'. Jhâ' nyambhâjângaghi mayyit aruku'. Oh, ma' aruku'. Dâremma biyasa. Pa' kalè takbiran, wah ngolok salam. Ta' mon mayyit biyasa. Arèya rajâ dhusa. Kèng makè budhu kor yakin mandhi. Man, bâdâ orèng noro' è compo' nèka ta' ghulâ ta' mator kètan, polana bâdâ YouTube. Bâdâ orèng noro' lomba okol, okol è gulat ro. Mon abit ta' ojhân, salang bhântèngaghi. Lah ghânèka mennang malolo, mennang malolo. Èdhikanè bân kèyaè, jhâ' alumni, lora. Ollè dimma duwâ bân? Ma' mennang malolo. Apa? Sè èparèngè ajunan kèya sè kèya. Aw, è dimma ko' toman aberri' duwâ neng arèya? Mangkèn dimèn, jhâ' ajunan sè nyerrat èko. Èbâghi tolèsanna. Ternyata tolèsanna kèn sanèka. Du'a aqiqah. Pas èbâca du'a akèkèt. Apa, mon yakin, makè lopot, mandhi. Ghuru nèng Al-Fawaidul Mukhtarah. Bâdâ kobhurân keramat. Orèng mon ngajhi kobhurân ghânèka bânnya' tekka hajhât. Pas dâteng orèng itu, "Lho, lho, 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 lho. Ma' bâdâ è dinna' rè, ko'?" "Wah, kobhurânna rèng wali." "Wali, wali apa? Jhâ' tang jhârân matè bilân jârèya ko' sè kobhurraghi, ko'." "Jhâ' ongghuwân, apa mara? Kalè. Sanèkalè, wah, tolangnga jhârân." Iyâ, la yakin. Dhâddhi orèng rè mangkat dâri ya, yakin. Mangkana mandhi ta' mandhi apa can ya, yakin. Duwâna rèng lambâ' bân rèng mangkèn nèka samè, kèng yakinna sè ta' samè. Mon lambâ' santrè, waro, penjajah Belanda awa' bâdâ nèng arè' Lancor è Pamekasan. Berangkat, jhâ' nyorot, nyorot salangka, kafir. Mangkat, ma' makè tembak dhâr-jendhâr, tako' sè nyorot, ah, tako' kafir. Mon satèya, waro, berangkat. Pangoca', mangkat dhibi', Kèyaè. Ta' yakin, jhâ' la. Iyâ, mon iyâ, mon enjâ', la iyâ narowa satèya rè. Iyâ, Kèyaè, mandhi, mon engko', lobâr, lobâr, ta' bisa. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Ghun bâdân pangoca', "Tadâ' sè mandhiyân, Kèyaè." Bu, mala-malan rè apa bhâi mandhi. Sè penting ya, yakin. "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' mètorot tang sangka'na tang kabulâ. Mon nyangka bhâghus, èbèrri'na bhâghus. Mon nyangka jhubâ', èbèrri'na jhubâ'. Betul? Sip. Tantangan ketiga yang hebat di pondok pesantren, Lembaga pendidikan Islam itu apa? Kèngèng. Nèka, Ma'. Sè cè' sarana nèka mangkèn panèka. Wuh, berrâ'. Mon mèkkèr nèka ghulâ ta' marè sèyang malem. Napa? Ketimpangan pengetahuan antara orang tua dan anak, sehingga wibawa orang tua tidak ada di hadapan anak. Maksodda bârâmma? Ana'na lebbi alim bân rèng towana. Dhâddhi rèng towana pas sampè' dhâng-kadhâng karna pènterran pottrana, rèng towana padâ wibawana. Mangkana empèyan makè dhâddhi rèng seppo, mon bâdâ majelis taklim entar ngajhi, ma' lè onèng. Kenapa para rabu? Karna ghulâ bân sampèyan nè ngajhârna ana', mon ta' mateppa' abâ' dhibi', jhâ' andi' mateppa' ana', betul? Èngghi. Lu jhâ' rèng bâ'-abâ'na ana' èpateppa', kèng abâ' dhibi' ta' èpateppa', ka kamma'a. Ghulâ bân sampèyan tao nyoro, kèng ta' aberri' conto, ndak bisa. Ana'na èsoro abhâjâng, abâ' ta' abhâjâng, ta' kèra abhâjâng. Pèttong molod ta' kèra abhâjâng. Betul? Ta' kèra abhâjâng. Oleh karena itu, ghulâ bân sampèyan para rabu ayo, jhâ' malolo mèkkèrè urusanna la nyala'aghi ana' malolo, ding-duding, bân ma' cè' budhuna. Bân ma' cè' mènterra. Bibir nèka mon abhânta jhâ' bân-sorembân. Innal bala' muwakkalun bil mantiq. Musibah ka'dinto bânnya' gara-gara bhânta. Bhânta bagus-bagus. Amin. Mangkana mon bâdâ rèng mojhi sampèyan langsung ngoca' amin. Sih, ma' cè' jhâjhâna sampèyan. Langsung, amin. Dâ' iyâ. Pas ngoca', "Sih, sampèyan ma' cè' jhâjhâna." Iyâ, bâ'na kèng ta' tao. Tang-otang alu-bulu. Langsung rowa ètolès, alu-bulu. Yâ ta' nem marè jâ. Ghâli lobang totop. Lobang ghi' ta' totop, la ngalè polè. Betul? Sènga', empiyan jhâ' nyorowan ka ana', sènga', Na', jhâ' lang-cangkolang ka ghuruna, jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Ma'lè èlmona manfaat, ma'lè èlmona barokah. Sampèyan dhibi' arasanan ghuruna ana' è adâ'na ana'. Bânnya', kan? Empiyan mon nyarèya ghuru sè ta' andi' sala, jhâ' pasakola neng Aswaja. Bâkamma? Nyarè ghuru malaèkat. Kèng dimma nemmowa? Kalau rocker juga manusia, kiai juga manusia. Mon sampèyan andi' sala, masa' kiai bâ ta' andi'â sala? Kullu bani Adam khatta'un. Setiap manusia ka'dinto pagghun andi' sala bân lopot. Betul? Musleh, kennengnganna lopot, kennengnganna sala. Maghi sampèyan, yâ dhâ-padâ. Dinah, la dhâ-padâ sala, jhâ' ca'-bhânta'an. Mayu mateppa' nènabâ, jhâ' malolo mèkkèrè nèng orèng. Dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan mèkkèrè kancèng kalambhina orèng, kancèng kalambhina dhibi', burtos. Betul? Kita jangan suudzon, loh, Pak. Jhubâ' prasangkana jhâuwin. Karena dhâng-kadhâng abâ' jhubâ'ân bân orèng. Betul? Orèng. Ini cerita nyata ini. Saya ndak mau buat-buat. Kaulâ onèng entar ka bapak, ka kantor polsek neng daerah Compo'. Nyarè alamat kaulâ ta' nemmo. Pas ka polsek adhâbu, ka Babin Kamtibmas, "Ini Ki Muslim mau ceramah daerah sini, ini bagian kamu ini. Sana antarkan." Èyaterraghi nompa' sepeda motor. Motor kaulâ neng budina, akenteng sini. Toron, jhâlân sara, jhâlân tol, tol ngentol. Wah, toron. Kaulâ ngala' aèng ngènom, jhâ' la sakè' ta, Bu? Jhâlân sara. Mon Sumenep rè, mapan Sumenep rè. Ngènom kaulâ. Pak polisi ini kaulâ ngoca', "Ndak minum, Pak?" "Ndak, Kiai." Oh, dâpa' ka acara neng madrasah, èberri'na dhâ'âr, tandhâ polisi gini. Bâh, ma' tandhâ arapa polisi? Ibudin molè, pagghun ta' pa-napa sakalè. Cè' ghâllu. Ngoca' apa sè Senin, Kemmis, satèya Rebbhu. Cè' remma polisi. Terros. Para' dâpa'a para' rabu ka kapala dhisa. Pas adzan maghrib. Adzan maghrib ka'dinto para' rabu. Ternyata polisi nèka, Pak, toron sakejjhâ', ngala' aèng, pangèn. "Pak, apasa sampèyan?" "Èngghi, Kiai." "Aku sè acaramah engko'." Sè apasa polisi. Arè iyâ satèya la, ta' lik-tabâlik rè satèya. Mangkana sampèyan jhâ' suudzon, jhâ' la-pola. Ghulâ mon anu, Pak. Duh. Jhâu rè. Dhâddhi ghu'-lagghu' engko' rè dhâddhi kèyaè osa noro' polisi, ghu'-lagghu'. Dhi-budhina kaulâ tanya, "Pak, sampèyan puasa itu sejak kapan?" "Maaf, Kiai, sejak SMP kelas 1 saya puasa setiap hari." Aku, satèya la dhâddhi polisi, can kaulâ. Berapa tahun? Dhinèng kaulâ bân sampèyan, wahai yang senasib, mon bâdâ powasaan bulân pasa, bulân Ramadan, ghi. Ghun ollè 2 arè la ngoca', "Alhamdulillah, la korang 28 arè." Berarti kabhuru sè tellasanna. Bhender? Mangkana sampèyan jhâ' su'udzonan, jhâ'. Paya rè. Pangoca', "Ih, mon bâdâ pejabat korupsi." Maghi sampèyan kadhâng. Maghi bâ'-abâ'ân. Ngajhâr è dinna', pas ta' maso'. Apa bânnè korupsi? Mayu, mayu. Mayu. Ngarè', pas soro arao, bâjârân raowan, sabeddhuk, èko. Sabeddhuk, berarti ambu bilâ adzan, bhender? Kol 10 molè la. Apa ta' korupsi, ro? Ayo. Dhâddhi, ta' lesso. Mangkèn nèka pon malarat, pon. Dhâri ka'dinto torè, pa'-mateppa' abâ' dhibi' jhâ' mèkkèrè orèng, ghi. Torè, du'aaghin. Lembaga pendidikan ka'dinto dhâr sajâna makmur. Dhâr sajâna barokah. Torè noro'è ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah, ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah, ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah, ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Al-Fatihah. Ampon 11.30. Lar moghâ bâdâ manfaat barokah. Èngghi. Pasèra du'ana? Mayu tempo jhâ' ko'. Kan bâdâ kèyaè kan sè adu'a. Èngghi. Èngghi. Mator sakalangkong atas sadhâjâ perhatian, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.